Seo thugad go scéalta na seachtaine seo Tuairisc. Seachtain inar fhaitíoch faoihearra an taibhreanú na chéad 10 blainteanga Gaeltachta. Deirtear san ábhreanú go bhfuil an córas pleanáil atanga luchtach agus bhfuil idirghabháil fáineach ag teastáil ón Stát chun aghaidh an éigeandáil teanga san Gaeltacht. Tá moladh san ábhreanú don obair tarbun ag na oifigí pleanáil atanga ach tá díomáiléire ag na oifigí céine nach manan go leor gan na moltaí atá dinta sa tuairiscáil go sunrach lena go oibre féin agus go bhfuil siad fácha go fóil gan tró. An seachtain seo chomh maith a d'fhoilse an rialtas plean gníomhaíochta chun feabhas a chur sheirbhísí Gaeilge. Leagtar amach sa blean beartais éagsúla a chur for a bhaim chun sheirbhísí Stáit in Gaeilge a chinsú don phobal, ach níl sé go hiomlann sular cén uair a chur for cuid go na beartais a bhaim. Na Gaeltachta deir léirí a cheol an plean gníomhaíochta agus an teire bliain sa ról an seachtain seo. Curch fáilte mhór a bheith cheapachán in eanar na bliana seo caite agus éana chéad sin seocht an Gaeltacht ó ábh sa híineag. Leabhar an teir le Tuairisc faoin obair atá dinta ag go dtí seo, agus faoin na sprucanna atá ag don tochaí chomh maith. Pléoch na scéalta sin ar fad an airgráin na séanaide an pod Gaeilge atá inis ar fáil ar Spotify, Apple Podcasts agus ar thaobh Tuairisc. Deire agus Donald Trump fósa gur se le bháil ar an Greenland, rinne Alex Hyman's chuirsíos dún ar an ardú mór atá taca ar an bhearchánachas san Eorp le tamlan nús, agus an tathú atá ag teacht ar a chaidir féin le na chaird a hall America. Tá na scéalta sin agus go leor eile ar Tuairisc.